Kemudian puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, dengan rahmat karunia, maunah dan maghfirah Allah lah, sehingga nibak malam nyoe, geutanyoe bandum nyang na di gampông nyang mulia nyoe, tameusapat dalam saboh teumpat nyang sangat geutanyoe cintai, yakni masjid nyang geutanyoe banggakan. Walaupun belum bisa geutanyoe jadikan secara sempurna untuk beribadah, mempersiapkan diri pribadi geutanyoe dan keluarga menuju dalam ridha Allah. Tetapi, insya Allah, meunyoe tameutem-tem, Allah Taala neubri keusadaran, Allah Taala neubri peumahaman, Allah Taala neuilkah keberanian di dalam hati geutanyoe masing-masing, baik inong ataupun agam. Yakinkanlah, insya Allah, buleuen Ramadhan nyoe, meunyoe tatem lagée tamusyawarah malam nyoe di masjid nyang mulia nyoe, teudong jamaah tarawih, teudong Jumat sebagaimana nyang geutanyoe harapkan. Tamulai adak jeuet, kadang-kadang meunyoe tawoe bak Jumat lam buleuen Ramadhan phon, tanyoe hase tapeugét persiapan acara syukuran. Kalau bisa, tapaksakan diri geutanyoe bisa talaksanakan Jumat inoe di dalam teumpat taduek nyoe. Jumat terakhir daripada buleuen Syakban nyang na dikeue mata geutanyoe. Insya Allah, meunyoe neutem pakat, ilôn bih adak hék, adak jra, adak tapaksa, rugoe that han, tetapi meunyoe neutem nyan laba bukan untuk pribadi lôn, tetapi untuk geutanyoe banmandum dan aneuk keuluwarga geutanyoe. Meunyoe tanyong kiban cara biya, na cara. Nyang penting beutatem. Oleh karenanya, di ateueh putra mantong nyang ka geutanyoe infak, baik harta, tenaga, pikiran, dan lain sebagainya, baik wakaf, walaupun seala kadar, takheun seala kadar kan, sabab jareueng that tajok le. Karena kriet ka iduek, kriet ka meuketurunan, kriet ka idong, tarikat nyang ka meudarah gapah, tarikat kriet. Sehingga tanyoe seudeukah teutap meunan ju. Semoga duek geutanyoe malam nyoe sesuai dengan tema nyang neujok keu lôn malam nyoe, nyang neubri keu geutanyoe bandum malam nyoe, dengan momen taperingati Maulid Nabi. Moga saja Allah memberikan kesempatan sempurnanya menurut droe geutanyoe. Sempurna that han, tapi sempurnalah. Pakon tapeugét Maulid Nabi malam nyoe? Rencana geutanyoe ingin menyempurnakan udeb dalam akhlakul karimah. Insya Allah, tamulai lé nyoe malam nyoe. Meunoe. Nyoe lôn malam nyoe neundang lé ureuëng droeneuh, neuyue bri ubat. Bék sampai lheueh kubri ubat keu droeneuh sakét droe. Na ubat bak droeneuh man Abiya, adak hana taci mita, kadang ék na. Tanyoe malam nyoe tapeugét maulid, reuncana geutanyoe ingin menjadikan diri pribadi dan keluarga generasi yang berakhlakul karimah sesuai dengan tuntutan yang dituntutkan dalam Al-Quran dan hadis baginda Nabi, dan di ateueh kesepakatan nyang ka lheueh neupeugah oleh para sahabat, nyang neulanjutkan oleh para alim ulama dan guru-guru agama hingga sampai dengan saat nyoe, insya Allah. Ya ulôn tuan muliakan, Abu Raja Imum Syik Keumasjidan, kebanggaan geutanyoe nyoe, dan segenap para jajarannya, para panitia pembangunan, para remaja Keumasjidan, dan kepada bandum gurée-gurée kamoe, gurée-gurée ulôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan juga segenap hadirin muslimin wal muslimat nyang ka berhadir nibak malam nyoe, istimewa kepada panitia penyelenggara acara yang cukup treb ka bertahun-tahun sudah, bahkan thon nyang ka u likot, lé geutanyoe hana neuizin lé Allah. Dan untuk kali nyoe rab-rab hana jadeh, bak tapreh-preh watée kana tanggai ka meukaleueng ngon ujeuen. Sehingga nyoe pakat plueng lam seumeujid menghindari ujeuen, yakin meunan. Hana lôn tanyong-tanyong. Pakat tampil lam seumeujid acara. Nyoe semoga, nyoe maaf, maaf. Nyoe ka seumeujid, Abu. Berarti ka sah. Teukeudi meunyoe taniet iktikaf ka jeuet. Moga kakak-kakak lôn, mak-mak lôn, meunyoe droeneuh dalam larangan Allah sementara hanjeuet tamong dalam masjid, nyoe bék neupaksakan droe. Tapi yakin lôn, nyang ka neutamong keunoe dalam, nyoe kana pengumuman bunoe uroe. Ka lheueh neubri thée, mak-mak tanyoe nyang halangan, ka geucok keusimpulan, nyoe hanjeuet tamong, hana kujak, ka geuéh. Sabab keusimpulan bak ureuëng Aceh bagah laju. Nyan hai bijak bék tajak. Nyoe geutanyoe nyang ka tajak, sempurna insya Allah. Duek geutanyoe malam nyoe dalam masjid, bék tuwoe taniet iktikaf. Dan semoga saboh treuk, sabab nyoe ka takheun, ka taiktikeuet, ka taakui, ka lheueh tana, ka lheueh na di dalam niatan geutanyoe, walaupun ka tawakili bak panitia, tapi ka lheueh neupeugah secara ikrar, "Ja'altu hadzal makan lil masjid," ka neukheun ata nyoe neujadikan keu masjid, maka bék na najih dalam masjid. Nyang kira-kira silop droeneuh hana neuyakin suci, meunyoe ka lumpah neupeutamong, neutulông peuteubiet. Nyang ka lumpah neupeutamong silop meunajih, tulông peuteubiet. Bagaimana Nabi ya? Karena ka lôn tanyong tanyoe bak Abu Raja, ka sah nyoe seumeujid? Ka. Ka jeuet na iktikaf? Ka. Meunyoe ka, ka masjid. Jadi hanjeuet peutamong najih. Semoga hana tanya. Hana roh tapeutamong, semoga. Selanjutnya, terima kasih kepada adik-adik, para mahasiswa dan mahasiswi yang sudah ikut bekerja menyelamatkan generasi. Semoga gata dua-dua bandum dalam pertolongan Allah. Beuék tapeulaku semampu nyang geutanyoe bisa menampakkan akhlak-akhlak mulia sebagaimana nyang ka lheueh geutanyoe rumpok selama geutanyoe belajar, selama geutanyoe tameurunoe bak padum-padum masa treb nyang ka u likot. Alhamdulillah, keureuja nyata droeneuh kali nyoe ka lheueh neupeulaku disinoe, seumoga beuguna bagi pribadi geutanyoe dan beumanfaat bagi adék-adék geutanyoe nyang ka lheueh neupeugét acara aneka lomba. Seumoga beureukat fid dunya wal akhirah. Selalulah jadi menjadikan diri pribadi kita masing-masing orang-orang yang berakhlakul karimah, sabab meunyoe hana gét akhlak, geutanyoe kon umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan neubagi ié panitia keu aneuk miet mantong, keu ureueng chik hana payah. Ha, neupeuduek mantong keu aneuk miet, nyang laén peubah ilée, treuk jok keudroe geuh. Pakon? Lalée geuh, pajan geudeungoe beuet, pajan geupajoh bui. Ha, beuneupatéh, meunyoe hana neupatéh, putreun. Panitia nyang neubagi snack, bék ilée neubagi. Neujok keu aneuk miet mantong. Ha, peuduek ju inan. Ha, man ka lheueh tapakat bagi ya biya, eunteuk cok watée geuwoe. Ha, peugah meunan. Meunoe ku, hana adab tanyoe. Kon, kai keu laén hana adab. Teungoh tabeuet taseumajoh lagée kaméng. Ha, nyoe nyang seumeujih nyoe. Nyoe masjid. Jangan buat tambah kotor. Ha, dan bék neupeugah haba nyang kon-kon, bék pakat meuupat. Igoe meunyoe imeuupat i luwa seumeujih. Kita nyang pakat u dalam tatamong. Ha, nyoe ka masjid, laén suasana. Ha, meulôn pih gli lôn yo-yo galak. Sabab nyoe buet ureueng droen daleh ngon lôn, nyan ka jeuet payah kupeugah beutrang. Sampai teungoh lôn hana muphom urusan, meutamah masalah keu uroe kiamat. Masalah nyang kana gohlom glah, bék tatamah ngon masalah baru. Ha. Semoga geutanyoe mandum dalam taufik dan hidayah Allah. Terima kasih kepada adik-adik yatim, para kaum fakir miskin nyang ka neuteurimong undangan kamoe, keuhadiran ureueng droen malam nyoe keunoe, nyoe adalah keumuliaan bagi kamoe semuanya. Seunyuman ureueng droen merupakan kebahagiaan bagi kamoe dan ketenangan jiwa bagi ureueng droen. Insya Allah, geutanyoe bandum semoga termasuk dalam orang-orang yang telah dijanjikan oleh Rasulullah, kahataini fil jannah, yang masuk dalam syurga bersamaan dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka tapeubuet tanyoe, tanyoe ka taikrar, tanyoe ka tapeugah, "Ya Rasulullah, neupeuroh lôn dalam jaminan droen." Selanjutnya Nabi neupeugah, "Lôn puroh deungon izin Allah, tapi beuna syarat, bék tapeubateue lé gata, hai hamba." Peue syarat? Meurumpok syafaat Nabi ngon kareuna tapeumulia aneuk yatim, ngon kareuna tatulông fakir miskin, hana le that syarat. Lhée boh sagai syarat utama. Meunyoe nyan ka beureh, nyang laén insya Allah neupeumudah lé Allah. Kon mudah buet geutanyoe, neupeumudah lé Allah. Yang pertama, berusahalah menjadi manusia yang istiqamah bak tajaga iman. Meunyoe maté seulamat iman. Seulama udeb hana tatinggai seumbahyang. Dalam dunia hana saling menzalimi antar sesama insan. Buet geutanyoe saat nyoe, nyan Nabi peugah, meurumpok gata syafaat bak lôn, bantuan nyang neujok bak lôn lé Allah, neuyue bagi-bagi keupada ureueng droen. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Rahmat Allah nyang ka neujok bak lôn beurlaku kon i donya tok, sampai deungon uroe kiamat, karena Allah tidak membatalkan apa yang telah diberikan oleh Allah kepada Baginda Muhammad mulai hari penobatan Muhammad ibni Abdillah sebagai rasul hingga dengan ba'da kiamat, ata nyan tetap berlaku. Meunan nyang ka neumeujanji lé Allah, Meunan nyang ka neupeugah lé droe Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, lôn ridha keu gata. Meunyoe gata taneuk ridha keupada hamba-hamba lôn umat gata, silahkan Muhammad. Tapi syarat dan aturan lôn na Muhammad. Peue treuk syarat, ya Allah? Meunyoe awaknyan peureulée keupada bantuan gata nyang lôn jok lé lôn bak gata, lôn yue jok keu awaknyan. Peugah bak awaknyan, maté di iteubiet lam donya beuseulamat iman. Nyang hana seulamat iman, bék mayang Muhammad, nyan hana roh awaknyan. Nyang keudua, peugah bak awaknyan, bék na nyang tinggai seumayang. Sabab manusia nyang han tem seumayang, nyan hana urusan ngon geutanyoe, geupeugah lé Allah. Hamba-hamba lôn, tapi hana lôn peuizin gata Muhammad untuk tabantu. Pakon? Jih dipeubateue bantuan gata. Lôn jok lôn yue bantu awaknyan, tapi awaknyan han itueng. Kiban cara hi han itueng, ya Allah? Jih han item seumayang. Seumoga geutanyoe bék na lé ureuëng nyang hana seumayang. Lheueh neudeungoe nyan lé Rasulullah langsong neupeugah pengumuman. Peue pengumuman Nabi dalam hadis, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong gata nyang taseungaja tatinggai seumayang, inong dan agam, seunang di tanyoe hana taseumayang. Adakala susah teuh. Lheueh tatinggai seumayang susah, cuman han tatem qadha. Itulah bala yang dianggap dosa jariah. Dosa mengalir teuh. Di antara dosa mengalir, mulai i donya ka mengalir sampai ngon maté, sampai ngon uroe kiamat. Dosa yang telah kita lakukan, tapi kita tidak mau melakukan taubat nasuha. Nyan seulama dosa nyan mantong na, nyan dosa nyan iék laju-laju. Beureukat udeb tanyoe gadôh laju-laju, keuteunangan udeb makin lama makin menghilang. Padahai na dumpeue teunang, rumoh ka lheueh, aneuk teuramé, hareuta teuna meubeuôk, na lah. Untuk peutheun-peutheun udeb na, tapi peurasaan geutanyoe lagée-lagée hana keuhidupan. Itulah karena dosa yang telah membuat kita tenggelam dalam kemaksiatan terus-menerus. Nabi neukheun, "Lôn hana lôn tem urusan. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn hana lôn tem tanggong jaweueb keupada gata nyang hana taseumbahyang limong watée." Nyang keulhée, Muhammad, peugah bak awaknyan, meunyoe peureulée keupada syafaat nyang lôn jok bak gata, siap mita Muhammad, tapi han jeuet bri. Kalau seandainya jih selama dalam dunia saling menzalimi antar sesama, imeuputôh-putôh syahara. Uroe nyoe jak lakée laba bak gata Muhammad, bék jok. Han trok syafaat gata Muhammad, han berlaku kepada manusia yang memutuskan hubungan silaturahmi, kepada manusia-manusia yang sering menyakiti orang lain, baik dengan lisan, perbuatan, dan lain sebagainya. Makanya bék lé tapeu-ureuëng-ureuëng droe. Putra masalah lé tapeubuet lagée na ju. Lagée neuyue lé Nabi ju. Bék lé tameuturi ngon Iblih, han jeuet. Bék lé taikot nafsu nyan ka jeuet. Sabab hana laba teuh. Hi laba i donya sagai bak hi. Tapi nyang kubé buet até tanyoe han teurimong. Nyan nyoe ngon kon tanyoe nyang rasa. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe mendapat ridha Allah. Kehadiran geutanyoe malam nyoe membuktikan kita ini adalah bahagian daripada umat Nabi Muhammad yang sedang berusaha keras untuk menjadikan diri manusia yang berakhlakul karimah. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Berbicara memperingati Maulid Nabi berarti berbicara dasar-dasar kehidupan yang neualami, yang neuajari oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memperingati Maulidan berarti kita mengakui Di atas pengakuan Allah, "Inna dina indallahil Islam." Tapeugét nyoe Teungku, peue kheun, meunyo basa uroe nyoe, reuni kehidupan kita. Taulang kembali peue atra nyang ka lheueh neubicarakan oleh Nabi Muhammad. Pakat peugét peringatan lahé Nabi Muhammad, berarti pakat peubangkit kembali ajaran, aliran, ketentuan yang dituntutkan oleh Allah nyang ka lheueh neuamanah bak baginda Nabi Muhammad di ateueh keuseulamatan. Tugas Rasulullah neupeuseulamat manusia deungon dakwah hingga deungon hari kiamat kelak. Berarti nyoe kon buet ubit. Hék that. Dan apapun yang namanya dakwah, baik khutubah Jumat dan lain sebagainya, nyan geuboh nan deungon akhlakul karimah. Oleh para ureuëng-ureuëng awai, para ulama-ulama salaf, para ulama-ulama khalaf, ureuëng nyan nyang leubeh awai udeb daripada geutanyoe. Ureuëng nyan nyang sangat dekat dengan kehidupan para sahabat, maka ureuëng nyan juga menerapkan kiat dan kaifiat untuk menerapkan akhlakul karimah sesuai dengan dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Le macam. Tapi meunyoe hana macam nyoe, nyang padum-padum macam nyoe laén bidan. Ha, antara laén nyang neupiléh lé ureuëng-ureuëng awai, tidak berhenti menyeru amar ma'ruf nahi mungkar. Karena Nabi hana pernah neupiôh, soe lé Nabi Muhammad nyan. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi, tapeugah droe ureuëng ikot Nabi. Allah neupeuturi Nabi Muhammad bak geutanyoe. Peue neupeugah? "Kuntum khairul ummah ukhrijat linnas, ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Adalah kamu itu adalah manusia terbaik yang Aku lahirkan kepada manusia yang lain. Tugasmu menegakkan yang ma'ruf, menghilangkan yang mungkar. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi, maka tidak berhenti menyerukan amar ma'ruf nahi mungkar sejauh kesanggupan geutanyoe pribadi-pribadi. Tugas ayah menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar kepada keluarga. Tugas mak juga lagée nyan. Meunyoe mak dan ayah hana sepakat, han geutem, ajari amar ma'ruf nahi mungkar ataupun ajari agama dalam bahasa mudah kepada aneuk darah geuhnyan nyang ka geupeulahé lé Allah, nyang ka geupeutrok lé Allah melalui jatah tanyoe manusia, jatah ma, jatah yah, nyang ka neuubah darah tanyoe lé Allah melalui dengan perkawinan, dengan nikah, meunan dalam keuheundak Allah, meunan dalam tuntunan Allah, meunan dalam keuteuntuan Allah nyang ka lheueh neupeurunoe lé Rasulullah. Maka kegagalan agama dalam keluarga karena ayah diam seribu bahasa daripada menyampaikan makna agama yang sebenarnya. Salah gob. Tugas ma, tugas yah, berdakwah setiap saat. 24 jam. Man putra tapeugah sabe-sabe. Tanyong bak aneuk. Ka lheueh seumayang suboh, nyang pugoe jih. Man keupeue tapugoe sabe-sabe, ka sabe-sabe ka hai tapeugah lé. Nyang meunyoe nyan bahasa berarti tanyoe han takui droe umat Nabi Muhammad. Nabi 24 jam neupeugah bak sahabat, "Mur ahlaka bis shalah." Perintahkan keluargamu jangan sampai mereka tidak salat lima waktu. Nyan meunyoe pakat ikot Nabi, meunyoe peugét maulid ka lheueh. Tapi meunyoe lheueh tapeugét maulid lagée nyoe han tatem peubuet lagée nyang na dalam peurintah, nyoe ulok-ulok rukun. Anta kadzib makna jih, kamu itu pendusta. Dan dalam terapan salafus saleh, neuajari geutanyoe untuk terus-menerus bersabar. Apalagi geutanyoe nyoe tugas sama. Jadi, bék tapike lé geutanyoe bukan nyang geukheun dakwah, tugas peugah agama nyoe ulama, nyang ulama-ulama. Nyang ka takheun-kheun lé geutanyoe pimpinan-pimpinan agama. Kon keu ureuëng nyan mandum deungon yue, sabab nyang neupeugah ulama, nyoe bék salah muphom. Bék enteuk watée ka tapeugah meunoe, tan lôn ka kuat peugah droe ulama. Kon. Ulama itu orang yang diberikan ilmu, kamu itu jadi pembimbing agama menurut kemudahan yang telah diberikan oleh Allah kepadamu. Tanyoe jeuet taseumayang lima watée, tanyoe geuyue dakwah. Geuyue peugah seumayang lima watée nyan keu aneuk peurumoh teuh, keu keuluwarga teuh. Tanyoe jeuet doa seumayang, geuyue peurunoe doa seumayang nyan keu ureuëng laén. Meunyoe peureulée ka seulamat peurunoe, meunyoe hana meukarat, tanyoe han tatem keumbangkan. Maka dalam penyampaian-penyampaian agama, selembut apapun dakwah itu kamu sampaikan, bagi orang yang membenci kamu, bagi orang yang membenci agamamu, dia menganggap itu duri di dalam kehidupan. Hana nyang mangat. Meunyoe tanyoe gohlom geubantu lé Iblih, gohlom geubantu lé Allah daripada keubebasan bak Iblis, fallahu khairun hafiza, gohlom neujaga tanyoe lé Allah, nyan sabe-sabe meumasalah deungon aturan agama. Asai ka na ureuëng peugah agama, ka pet-pet lé. Teutapi na bahasa, cuman bahasa nyan teukadang-kadang jeuet tapeuteubiet meunyoe ka trok watée. Tapi meunyoe tapeuteubiet hana trok watée, nyan ata nyan teutap salah walaupun beutôi. Karena perintah dalam Al-Quran, "Ud'u ila sabilillah bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Artinya ada ketentuan, ada aturan bagaimana cara menyampaikan. Neuterjemah ata nyan bacut lé Saidina Umar, "Khatibu bihasabi uqulihim." Peugah haba apapun yang geutanyoe bicarakan ngon ureuëng laén sesuai dengan orang yang mendengarkan. Meunurot ureuëng deungoe, tapeugah haba ngon ureuëng klo, nyan hana peue tajak that, sampai ngon kiamat hana deungoe. Kiban tapeugah haba bak ureuëng klo, hai neuminah, hai gob deungon jiu, reudoh ulée. Hanjeuet, kiban cit cok bak jaroe, hu, puplueng ulée. Meunyoe han geutem jak, ikat puplueng, ngat seulamat. Nyoe pakon meunoe lé, pakon meunoe. Putra masalah. Halo, tes satu, dua. Halo. Nah. Ka. Tawoe bak masalah droe dilée. Nah, bék sampai teulat that, han paih lé bak tapeugah. Lôn watée neujak utosan gampông, neujak gurée-gurée, geutanyoe neujak Abu Raja ramé-ramé, keudeh u Jeunieb, watée nyan neujak u Rohul Mudi, watée ka lheueh na janji deungon ureuëng nyoe, dudoe neujak peupasti, neujak silaturahmi u Rohul Mudi, lôn na neubri tugas, artinya tugas deungoe telepon. Neupeuruh lôn, neuajak lôn untuk bermusyawarah. Alhamdulillah, terima kasih di atas kepercayaan nyang neupakat musyawarah lôn, neuyue woe keunoe simalam, taci peugah Abiya neupimpin rapat di droe neubri jeuet ataupun pakriban, na buet di gampông nyang teupeubuet-peubuet na hana lheueh-lheueh lom. Man lôn peugah lôn, mam nyang teukeudi lôn jak lôn, ék lheueh. Meunoe dia. Neutulông bi keu kamoe bacut peungalaman nyang na bak droeneuh. Walaupun tanyoe beda teumpat, beda keuadaan. Putra teuma na tanyoe le macam dia. Le macam nyang payah tamusyawarah keulayi. Teutapi nyang inti bak kamoe uroe nyoe, nyang kon daripada masalah nyan, nyan juga mungkin saban ngon daerah laén. Teutapi kamoe gampông han lheueh-lheueh lé. Rab-rab bosan, tapi tameudoa bék bosan, bék jenuh. Kamoe na meugerak seumeujid, ya. Treb that ka seumeujid nyan. Hana selesai-selesai. Hana jeuet-jeuet lom tapaké untuk taseumbahyang Jumat dan seumbahyang nyang laén dan juga kegiatan agama nyang laén. Man pakiban, hom lah ngon Abiya jak keudeh kadang na peungalaman bak droeneuh bacut. Di ateueh peungalaman nyang na inoe, óh watée jak trok keudeh, óh watée ka trok keudeh, neutulông peugah bak kamoe, bak masyarakat kamoe, kadang di kamoe ka lheueh meupeugah, teutapi neujak droe Abiya neujak pugoe. Man ék jaga gobnyan. Nyan lheueh kupugoe ék jaga. Hom Abiya. Pugoe jih lé droeneuh, lé pugoe droeneuh treuk kamoe plé ié likot nyan. Ha. Meunoe, meunoe bah. Nyoe tapeugah tanyoe jih lé. Meunyoe nyoe ka selesai, uswatun hasanah na bak geutanyoe. Lôn peugah nyoe meunyoe hana neuyue dalam Al-Quran untuk peugah, han kupeugah. Leubeh-leubeh hék jra kôb jra. Bék ilée tapeugah taduek lagée nyoe kan, nyoe lagée nyoe lôn éh sang ka salah. Watée taéh salah, taduek salah, dumpeue salah. Mungkin karena leulah. Cuman hana lôn keuneuk tem lagée haba tapeugah bunoe. Allah lam Quran neupeugah, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Bék peugah-peugah hék. Hana hék lam donya nyoe. Karena hék lam donya untuk piôh hék bak uroe kiamat. Meunyoe hana hék inoe hék idéh. Tapi hék nyang bak masalah peue? Baru na hak geutanyoe istirahat dalam alam barzakh dan geutanyoe hana masalah bak uroe kiamat ingat. Nyan lam Quran, naseuhat Luqmanul Hakim keu aneuk, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur," di ateueh keadaan yang terjadi dalam penyampaian-penyampaian agama. Karena hana mandum ureuëng aman. Geutanyoe pih hana aman teumandum ngon ureuëng laén. Lagée-lagée nyan lah udeb lam donya. Keluh kesah yang ada baru menghilang di saat Allah telah mengakui kita hamba yang sebenarnya. Ka. Nyoe bunoe neutanyong lé ureuëng nyoe, neupike hana lôn tuho jak. Lewat. Ha, neupike ka lewat, peue biya ka leupah neujak, kon neupeugah. Ha, lé peugah bak tadi hana lewat, nyoe baru tajak lom. Man pakon dari timu, woe dari timu. Nyoe ka meugisa-gisa ka lagée hana teutamong beungah lé. Hana éh-éh lom. Ha, baru taneuéh ka trok ureuëng pugoe, baru neuéh trok ureuëng pugoe, nyoe ka minggu-minggu. Karena na acara uroe, ka padum-padum uroe na acara, na pengajian, karena hana watée malam, neupakat uroe, adak jiôh lôn jak. Beugöt, ilôn teungoh kuyak mita ngon amphon desya. Hék, hék. Na jra, kok jra. Tajak na masjid begitu taék mantong beutrok ju. Rupanya teungku inoe donya teuka hék tajak beutôi-beutôi teurasa. Apalagi tanyoe taneuk woe uroe kiamat, taneuk tamong dalam syeuruga. Bék ilée taneuk jak bak jalan, meujalan gohlom tapeugöt. Nyoe mantong lam uteuen tanyoe. Mantong lam uteuen, seulama mantong dalam donya, tanyoe mantong dalam peureudrieng. Meutateubiet gohlom tateu'oh, meucuet sagoe nyoe, meucuet sagoe jih. Glah ngon aneuk, meucuet ngon lakoe, glah ngon lakoe, meucuet ngon peurumoh, glah ngon peurumoh, meucuet ngon bisan, glah ngon bisan ka meucuet ngon meulintée. Han tateupat peuglah. Maka jalan nyang tanyoe peugöt uroe nyoe, bék lagée jalan ureuëng ék ulée na. Geujak cah ranteng untuk lewat droe geutok. Geucah ranteng untuk geutuho droe, untuk geutuho woe droe geutok. Tanyoe na aneuk teuh. Adak jeuet jalan nyang tanyoe peugöt. Watée aneuk tanyoe singoh ka mulai ijak, beu seutôt jalan ma ngon yah ijak. Nyan keuh nyan nyang geukheun, "Wa tariqu ilal jannah ilmu," jalan woe dalam syeuruga ileumé agama. Tapi meunyoe ileumé hana, peue nyang tapeugah keu? Oleh karenanya, Adak meuwét-wét pih, ilôn pih lôn ci cuba untuk saba. Wah, adak hai ikhlas hana, tapi dia saba. Karena keikhlasan itu ada di saat geutanyoe ka tatimpak harot. Nyan teupeuduek bunoe rumoh beuka pajoh bu, ukuran hék bu hai pajoh, kiban. Ka keulong ngieng-ngieng mantong ureueng pajoh bu. Sampai bu raja lôn tu, hana pajoh bu, tu. Hai, nyang paih bunoe tiban trok wak wau. Karena mun hék badan. Cuma alhamdulillah teuka lôn duek lagèe nyoe ka tamat mi. Ha, kon ikhlas, mangat lé lôn. Ha, aman lé siat. Nyan bak jak rab-rab hana jadi. Karena ka meugisa-gisa lam glé teubi-teubi. Teubiet lam uteuen siat deuh jalan nyan lam uteuen lom. Nyoe ka uteuen lom lah. Meusinyal ada hana paih nyoe nyang keurôi. Padahai tanyoe tinggai di bak binéh jalan. Man pakriban cara nyang keu meunan. Dari takengon teungoh malam, malam barosa, u takengon beutrok suboh, u takengon beungoh acara, lôn ék dalam uteuen jih geupeugah, "Abiya neujak siat. Di kamoe nyoe peureulèe trok droe na siat, ngat jeuet kamoe peujak ukeue." Peue na geupeujak peue hana, karena lagèe nyan geupeugah lôn jak. Ilôn pribadi lôn. Untuk lôn jak amai ubé ék nyang Nabi peugah. Beurangkasoe mantong nyang toe-toe, nyang duek-duek, nyang tem peukhém-peukhém, gusok-gusok ulèe aneuk yatim, geupeuamphon desya lé Allah. Sabab geupeugah amphon desya, desya teudum, meunyo tanyoe tayakin droe teuh ureueng salah, nyan jeumot teuh. Jeumot teuh bak tamita cara amphon. Oi lôn hai tem jeumot keu Abiya, berarti göt droe deungon ureueng laén. Ha, göt that akai nyoe. Ha? Ha, hai tem jeumot teuh, göt that akai teuh. Ha, göt akhlak, berarti droeneuh ka uswatun hasanah menurut droeneuh. Treun ita keuingat, rot uteuen woe, meuhana trok. Plueng lam uteuen nyan tamong lam sagob jalan kobrok beuklam nisam. Teubiet nisam beuklam poh 1 malam, kon woe u Jeunieb, ék moto lom, jak dong ngon teumpat nyang toe ngon acara bunoe beungoh. Acara bunoe beungoh ipai Medan. Na pengajian masyarakat beserta buet lagèe buet tanyoe maséh. Hana ék lé. Poh 2 bunoe barô lheueh inan. Beudôh woe trok gudong dia, jak piôh hék, jak musoh. Geutanyong lé ureueng nyoe peue ka lewat neujak, kon, meutrok pulo. Ka lewat gohlom trok. Nyoe inoe lheueh kon woe. Nyoe inoe weueh jak, jak lom. Kon keudeh toe gampông, jiôh aju-aju. Nang keujeuet ka treb that lagèe nyoe, iteutot lah aneuk agam. Yo, itu gadoh yah lé. Hai noe, kira hana jeulaih lé yah. Iwoe jih gadoh geutanyoe, tawoe tanyoe gadoh jih. Bah treb nam teumé. Barokon hék lôn pakat-pakat han geutem jak, jareueng that geujak. Nyoe kali nyoe ka geujak dan ka jra geuh. Dan nyang pihak nyang tawoe. Treb mantong abang tawoe. Peue tawoe maju ilèe. Meunyoe biya ho biya jak lom. Bunoe geutanyoe lam mantong keujeuet meugeudem treun han kamoe geuh. Nyoe tawoe inoe mantong kan tawoe keudeh Jeunieb. Ho tajak biya. Tajak u Langsa. Pat Langsa nyan. Jiôh ho karab trok Medan. Hana item treun lam mantong. Peugöt hék mungkin. Karena hai nyan tamaklumi deh. Tamaklumi, mungkin ngon hai geuh aneuk droe cit. Treb-treb ikalon, hantom ikalon. Peugah haba ngon aneuk teungoh api. Kadang na yai klik, ka keuh meunan-meunan. Cok mé teukeunong meuri cantôi bacut bak jalan, gara-gara na gobnyan. Teuka hék geupeugah. Ha, geupeugah bak sopir, "Bang, neudong lé hai tajak lé." Han tadong, ijeungeuk luwa. Ka ineuk groe, kok putôh punyueng. Mantong gob tiga-tiga ipeulueng. Ha. Lôn pakat keu ngon iteu'oh rasa ilèe. Nyoe lôn ba-ba, ha, malam nyoe lôn paksa ureueng han geutem, lôn yue salam ngon awaknyan. Karena jih pih na ngon i dayah. Nyang peureuté Keumala, i Maknum, i Buloh. Ha, ubak-ubak kuboh ka na nyan. Teuh ngon i jih, nyang keu nyan peureuté ngon i. Nyan seksi-seksi dayah Rohul Mudi ukeue. Meunyoe teukeudi geubri panyang umu mandum lé Allah, lôn pakat supaya itu ada pelajaran. Ha, lôn yue jak salam ngon ureuëng. Ha, lôn yue salam ngon aneuëk-aneuëk miet nyang memang butuh untuk berteman. Sira lôn peurunoe. Lôn peuleumah jih malam nyoe bak ureuëng droen kon keu peue laén. Meunyoe teukeudi neumeudoa keu aneuëk droeneuh, neutulông meudoa keu aneuëk lôn siat. Ilôn lôn meudoa keu aneuëk droeneuh, neumeudoa beugét akhlak. Sidroe geutreuk tinggai ilée siat. Adék geuhnyan nyang meuninggai uroe nyan, adék geuhnyan nyoe tinggai sidroe. Harapan ilée seumeuntara, ha, dang-dang geubri laén lé Allah, nyan keu geuhnyan. Nyan harapan. Berarti tumpuan harapan bak beliau. Ha, semoga beliau menjadi ureuëng yang melanjutkan perjuangan di ateueh peue nyang ka tapeulaku lé geutanyoe lam donya. Ha, laén lôn hana lôn lakée sapeue. Neumeudoa beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang tem peuleubeh urusan agama Allah. Hana donya ka geutan. Ha, hana peue-peue. Sabab donya nyoe lheueh tamita, tinggai donya cit. Uroe kiamat tinggai donya hana lé bak uroe kiamat. Nyoe keuh nyoe taci cuba pahami lé geutanyoe. Ék na ék lé geutanyoe malam nyoe taikuti akhlak Nabi bak masalah memberikan kepada agama. Agama butuh kepada geutanyoe nyoe. Agama butuh kehadiran geutanyoe. Agama butuh kehadiran pribadi geutanyoe, keluarga, dan agama kita sangat membutuhkan dukungan geutanyoe dengan bermacam-macam kemudahan nyang na bak geutanyoe. Termasuk perintah Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah bunoe. Meunyoe hana ayat nyoe lam Quran, ilôn pih hana reuncana lôn that untuk tajak peugah, meutateumoh peugah that. Na göt geutanyoe dubnoe ramé meusapat, dub meusapat menampakkan persatuan dan kesatuan ka göt. Alhamdulillah göt. Tapi, meunyoe ka göt lagée nyoe, payah taikat göt nyoe beusabe lam göt. Geutanyoe kan sering tateumayang, sabe taduek rapat, sabe tamupakat, lheueh nyan langsong dawa. Rupanya han sép syarat. Supaya persahabatan dalam membela kebenaran tetap dalam rahmat Allah, mudah urusan sabe-sabe, na sering that geutanyoe taduek rapat tamupakat, hana tapeuseulamat pertemuan geutanyoe di ateueh jalur nyang ka lheueh neuyue lé Allah. Karena takheun sabe, nyoe lheueh lagée nyoe meusapat nyoe bék bicah-bicah lé. Semoga persatuan geutanyoe, kesatuan nyang na dalam gampông beumeunoe sabe-sabe. Nyan meunyoe tapeugah tok, hana tatem peubuet perpisahan nyan, peue geukheun kericuhan dan akan terjadi perpecahan kembali. Ngat bék bicah lé nan tok. Seutôt Quran malam. Nabi sabe-sabe watée neupeugét peujuangan ngon sahabat jameun, neubeudôh Rasulullah sigohlom beurangkat, supaya ngat bicah, ngat bék bicah ngon dalam peurjalanan, bék dawa dalam peurjalanan, bak peurjalanan, beutrok bak tujuan. Nyan Nabi sigohlom neujak, neupidato lé. Artinya Nabi mau'izah. Neuhôi sahabat neupeugah, naseuhat peurtama, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Lôn wasiet bak droe lôn, lôn wasiet bak jiwa lôn, lôn amanah bak ureuëng droe mandum, tanyoe bandum beuyö keu Allah. Ka. Kiban makna yö keu Allah lagée ka tabeuet. Dudoe, di Nabi neupeugah. Ngat mudah urusan geutanyoe. Nyoe tanyoe ka berkumpul, Allah ka lheueh peugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Meunyoe geutanyoe peureulée ngat na keukuatan, maka satukan tujuan hanya untuk menguatkan agama. Bék jak duek rapat pakat peugét donya. Kiban taduek rapat di geutanyoe tapeugét donya, donya nyoe keuneuk reuloh lé Allah. Tanyoe-tanyoe gadôh tadeungoe. Seulama taduek rapat untuk tamupakat, tapeukong agama, donya tanyoe kong, insya Allah. Donya tanyoe Allah nyang jok, Allah nyang jaga. Nyang geupaksa tanyoe lé Allah, agama nyang ka lheueh geupeutreun lé Allah, tanyoe geujaga. Kiban cara, nyoe teuka meusapat lagée nyoe, ngat meunoe sabe-sabe, peue teuma nyang peureulée tapeugét. Allah neukheun, illa man amara bisadaqah. Watée kameusapat lagée nyoe, beuna ureuëng hue céléng untuk lakée seudeukah. Keusoe, meunyoe malam nyoe tahue kon keu lôn. Keusoe cit seudeukah. Keupeue tameuseudeukah man lé tapeusapat ho tamé, ho nyang tamé, ho nyang peureulée. Lagée tapeusapat seudeukah padum trép nyang ka u likot untuk tajok keu awak nyoe. Pakon meusapat teuh malam nyoe, lheueh taduek rapat di meulasah malam jéh. Buleuen nyang ka u likot ka lheueh taduek rapat, ka lheueh tamupakat, geutanyoe na acara. Nyoe ka acara nyoe. Lam acara maulid, na acara santunan. Ka tapeusapat seudeukah. Meusapat lom malam nyoe, nyoe nyang meusapat malam nyoe, awak jok-jok seudeukah ureuëng nyan. Nyang kon tunyok jaroe. Mandum tanyoe. Allah nyang jamin. Kiban tanyoe takaleueng, illa man amara bisadaqah. Selama masih ada dalam perkumpulan, ada di antara kalian yang berani berdiri mengajak orang lain berbagi apa yang kamu miliki untuk agama Allah, maka kamu itu dalam penjagaan Allah. Yang kedua, ma'rufin. Pakon ureuëng jak beuet ureuëng-ureuëng thot? Nyan na peurtanyaan lom. Ha, meutamah-meutamah ngon. Até phon ramé, teududoe ka dit. Nyan nyang hana jak lé, awak até trok céléng teungeut ataupun lakée meu'ah. Nyan hana jak beuet lé. Nyoe ka kubuka rahsia ju keudeh. Tapi meunyoe lewat céléng, adak 1000 péng tadi, nyan malam singoh tanyoe pat na beuet lom tajak lom. Nyan keuh nyan nyang tukang tulông tanyoe untuk trok sabe-sabe. Au ma'rufin. Ureuëng nyang selalu membicarakan yang ma'ruf, na ureuëng peugah yang ma'ruf, maka ma'ruf itu akan memberi kekuatan besar di dunia dan di akhirat untuk melanjutkan kebaikan. Yang terakhir, islahin bainan nas, tapeudamé ureuëng nyang meudawa. Wa may yaf'al zalika, beurangkasoe mantong nyang tem peubuet lagée nyan macam. Lagée lhée macam nyan até ka meusapat. Allah neupeugah, neumeujanji lam Quran kon janji lôn, "Fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Allah Taala akan geubalah deungon syeuruga. Ka. Nyoe, nyoe lôn peugah nyoe beujeuet, ngon tapeugah taprogram. Lam Quran Allah Taala neupeugah bak surat Al-Munafiqun. Berarti pakon geupeugah ata nyan bak surat Al-Munafiqun, ramé ureuëng jeuet keu kaum munafék gara-gara nyoe masalah. Bak babah sayang keu agama, watée tapakat peubuet bab agama, gobnyan sabe-sabe jai that alasan. Nyang munafék. Dia minta alasan, keukuatan na, tapi tem han, nyang munafék. Treun ayat lam Quran. Nyoe neudeungoe beugöt, mak. Ha, nyoe ilôn kupeugah bak keusimpulan nyoe, meunyoe ka pakat, tapi yuk, jeuem ka teungoh 11. Lôn ka sijeuem peuduek sajan droen. Bék nyak paksa sampai poh 1 malam tinggai teuh. Ha, tapeugah beujeuet-beujeuet mantong tapeubuet ju ilée ubé-ubé, tapeubuet. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Sigohlom taterjemah lé geutanyoe, seumampu jeuet lôn peugah bak droeneuh. Sabab nyan tapeugah brat-brat that dih, kadang kan meutamah göt, meutamah hana göt. Tacok saboh bahasa keuneubah ureuëng awai. Salah sidroe raja Aceh Malik, sultan nyang na di Aceh, nama beliau Sultan Awaluddin. Gobnyan pernah memimpin nanggroe Aceh Darussalam beserta wilayah yang termaktub dalam nanggroe Aceh. Kuburan gobnyan di Aceh Rayeuk, Lamuri. Bak batée jeurat gobnyan meutuléh na saboh catatan, na saboh tulisan bak batée jeurat, meuteun lagée nyoe batée jeurat, nyoe bak ulée jeurat gobnyan, intang nyoe na meutuléh bahasa Arab. Keunan naseuhat. Peue neupeugah lé beliau, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Ureuëng meuiman, manusia nyang tem, manusia nyang sabe geupaksa droe geupeusapat donya, uroe malam udeb lagée lam peunjara, hana peureunah bahagia. Nyan teupeue su raja. Raja malem. Nyang keudua, "Wa man aradal akhirah fahuwa amir." Beurangkasoe mantong nyang geutem useuha geuilah daya, geupaksa droe geuh deungon beumacam cara untuk na akhirat, ngat nyata akhirat singoh, maka gobnyan uroe ngon malam lagée raja. Berarti gobnyan geumat keurajaan, mulai até udeb sampai ngon wafeuet gobnyan raja, sampai ngon malam nyoe, walaupun gobnyan hana lé di sinoe, gobnyan mantong raja, dan keurajaan gobnyan akan geuakui lé Allah sampai deungon uroe kiamat. Kenapa? Karena beliau hanya bekerja untuk akhirat ini. Di antara buet akhirat, Allah neupeugah lam Quran, tapeubuet inoe donya, tapi ata nyan beurlaku sempurna uroe kiamat. Bék teulah nunggu. Bék lagée ureuëng nyang ka meuninggai. Nyoe malam nyoe geutanyoe meunyoe thon 2000 peuet. Ha, 2006. Meunyoe thon 2006, watée nyan Ét malam nyoe teungku tanyoe gohlom beuhe tapeugah haba, nyoe ét noe jeuet. Ureuëng mantong teudahe-dahe, mantong teukeupak-keupak ngon geumpa, ban lheueh ipicrok lé ié laôt. I teungoh ié laôt, dalam laôt iplueng keunoe darat. Geumpa tsunami watée nyan. Putra na tinggai. "Wa ma indaka yanfad," Allah peugah. Nyang ladôm ka lheueh neupeuleumah lé Allah. Meunyoe ka kubah bak droe ka habéh, han ka peuhabéh ikah, kupeuhabéh ilôn, geupeugah lé Allah. "Wa ma indallah baq," nyang ka kajok bak lôn, nyang ka kawakaf, ka kameuseudeukah, nyan ka seulamat. Tapi hana kucok keu lôn, lôn bri keu gata lom, geupeugah. Nabi neukheun, "La faqra liman tasaddaqa." Wallah, demi Allah Nabi bersumpah, ureuëng meuseudeukah han akan jeuet keu ureuëng gasien. Sampai beurangkajan, seulama mantong tatem meuseudeukah, tanyoe sabe-sabe geupeumudah urusan lé Allah, han jeuet keu ureuëng nyang papa. Lam Quran Allah neukheun, bék sampai teulat. Bék watée trok dalam alam barzakh geutanyoe baru reuncana lakée teubiet. Ka tajak peugah lé geutanyoe, "Ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, nak meuhana maté ku ilée neupeulahé lôn keulayi donya, ya Allah. Andai kata Engkau menempokan kematianku, andai kata Engkau, ya Allah, mentakhirkan, neupeuteulat bacut treuk, ya Allah, bék maté lôn ilée. Meunyoe neutem peuriwang lom lôn donya, ya Allah, neutanyong lé Allah, "Keupeue kah kalakée woe lom donya?" Nyang geukheun bak ureuëng ka meuninggai-meuninggai, teumasok ma dan yah tanyoe, keuluwarga tanyoe, dan ureuëng-ureuëng nyang meuninggai, 350.000 boh nyawöng leubeh dari Aceh nyang meuninggai watée. Seuluruh Aceh, masyarakat Aceh nyang gadôh 350.000 leubeh. Walaupun uroe nyoe jak peugah 150.000, nyan jak peungon-peungon ureuëng, meudawa dit that ureuëng maté. Paih jai ureuëng meuninggai. Watée nyan data mantong akurat. Nyang keujeuet lam donya nyoe han diakui-akui teuhat. Tanyoe hana takui keu gob, gob hana akui keu tanyoe. Brat that takui, han geuakui lé Allah. Nyan meunan. Ureuëng nyang ka meuninggai geulakée woe lam donya geujak meuseudeukah. Watée treun ayat nyan, Abu Bakar langsong neucok keusimpulan, ubena keukayaan nyang na sajan, kaya that Abu Bakar nyoe. Bék neupike Abu Bakar nyan kan, lagée tabayang-bayang lé geutanyoe, meuseue dubna kaya Abu Bakar. Hai bilion, milioner. Jai that harta na Abu Bakar. Meunyoe nyang inong nyang kaya Siti Khadijah, meunyoe nyang agam teumasok ureuëng nyang jai harta Abu Bakar watée. Iyup Abu Bakar soe? Saidina Utsman. Tapi Abu Bakar abéh péng, hana lé keukayaan. Cuma hana gasien geuh. Sabab gasien nyan droe teupeugah. Hai tem teunang geutanyoe lheueh tameuseudeukah, nyan beurati tanyoe gohlom geupeukaya lé Allah. Abu Bakar watée treun ayat geuyue meuseudeukah bék teulah maté-maté, peue nyang na sajan geumeuseudeukah. Keu aneuk neuh, keu Siti Aisyah, sapeue pih hana geukeubah. Neutanyong lé Rasulullah, watée Abu Bakar ka abéh neujok mandum. "Wahai Abu Bakar, peue teuma na tinggai keu droeneuh?" "Uroe nyoe, ya Rasulullah, nyang na tinggai bak lôn Allah dan Rasul-Nya." Nyang tinggai bak lôn uroe nyoe, ya Rasulullah, Allah ngon droeneuh. Man paki mai droeneuh hana sapeue na? Lôn uroe nyoe, ya Rasulullah, manusia paling kaya. Barokon, lôn meudaleh-daleh, meudaleh ngon nyoe, meudaleh ngon jih. Tapi uroe nyoe lôn, ya Rasulullah, ka meurdehka. Neutanyong lé Nabi, "Man keu aneuk droeneuh, keu keuluwarga droeneuh, peue teuma na neukeubah? Pusaka peue neukeubah keu aneuk neuh?" Neutanyong lé Rasulullah. Neujaweueb lé Abu Bakar, "Sebagaimana hari ini aku mengambil Allah dan Rasul-Nya, maka akan aku tinggalkan kepada anakku juga Allah dan Rasul-Nya." Lôn keubah harta, ya Rasulullah, abéh. Lôn keubah keukayaan, abéh. Lôn keubah pangkat dan jabatan, gadôh. Tapi, mulai uroe nyoe, lôn ka lôn keubah nyang han lé gadôh. Tinggai icok pajan nyang peureulée jih. Maka keu aneuk lôn uroe nyoe, lôn jok Allah, lôn jok droeneuh, ya Rasulullah. Artinya, geujok agama. Begitu beraninya Abu Bakar. Nang keunoe neungieng iboh, keunoe neugalak, sampai reugoe duek. Ha, nyoe kalau tanyoe keusimpulan tapeugah bayangan ilée biôh. Bék ôn watée ka maté tanyoe le that peue tapeugah. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Lôn keuneuk meuseudeukah, ya Allah, neupeuriwang lôn donya. Hana lé neupeugah lé Allah, ka abéh. Aneuk geutanyoe hana takeubah nyang paih, keuluwarga geutanyoe awak peugét masalah, bak soe tanyoe harab? Peue neujaweueb lé Allah? "Wa la yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha." Meusidroe pih hana lé tempo-tempo. Meunyoe ka maté, ka abéh. Lôn kuturi kah, geupeugah lé Allah. Meunangislah geutanyoe, meurataplah geutanyoe dalam alam barzakh seulama-lamanya. Pakon geuyue infak bak geutanyoe lé Allah? Watée geukheun infak, bék neubayang laju keu péng beuh. Tanyoe bak adat, watée peugah pakat meuseudeukah, langsong péng geutanyoe bayang. Kon, nyang geuyue infak ala ma razaqnakum, di ateueh peue mantong rezeki nyang ka geubri lé Allah. Nyang tah teuma rezeki, teumasok aneuk. Lakoe, peurumoh, péng, nyan ata ka maklum tanyoe. Tapi rezeki nyang paleng mulia, dia itu sangat berjasa dalam kehidupan geutanyoe, hanya ileumé agama. Meulakée bak Allah bék geupeukaya ngon harta, beugeupeukaya ngon ileumé. Watée kaya ngon ileumé, nyan lé geutanyoe akan mudah tadapati keukayaan-keukayaan nyang laén. Mak meutuwah, ayah-ayah banmandum. Malam nyoe, tanyoe taji cuba ka han ék taikot lagée Abu Bakar. Taikot mantong lagée Saidina Umar. Saidina Umar watée treun ayat nyan, igat nyan pih na sikeukayaan geumeubacut. Watée teukalon Abu Bakar geujok mandum, Saidina Umar geujok siteungoh. Neutanyong lé ureuëng laén, neutanyong lé Rasulullah, "Padub na le tajok Umar?" "Siteungoh, ya Rasulullah." "Ma nyang laén?" "Lôn kon Abu Bakar." Han siap Saidina Umar, kon Abu Bakar baru. Nyang keujeuet Abu Bakar geular geuh Siddiq. Nyoe malam nyoe, nyoe masjid nyoe kon masjid lôn. Masjid ureuëng droe, ka na teucon. Lôn treun bunoe keunan, teungoh lôn jak lôn treun keunan. Ha, gak seutôt lé ureuëng nyoe geupike keuneuk peuluwang, han peuluwang. Ha, geupike thèe-thèe keuneuk jak dah deh kon. Lôn kalon teungoh lôn duek inan lôn ngieng lhô. Ilôn lôn pike mantong teuma mbah. Lôn tanyong bak Abu Raja, "Padub saboh mato tanoh daerah nyoe?" "Padub boh mato treuk nyoe peureulée?" Neujaweueb lé Abu, "Abiya, nyoe hana tatambah ilée kareuna na peusiapan ngon tambah." "Ngon peue tatambah?" "Ngon masjid nyan." Nyan masjid nyan, bék rugoe, bék bateue wakaf gob, bék sia-sia, kareuna hana meupaké lé, nyan inan harta wakaf gob mandum, maka tacok ata nyan, tapeutamong keunoe. Nyan ka beutôi. Meunyoe ka talheueh, nyan nyang deuh tangieng nyang duroh-duroh, bék i luwa meuseujid, keunoe tieb. Apabila peureulée nyoe mantong jeuet takueh-kueh lé mandum. Sabab jameun na ceurita sép bak geutanyoe beuh keu peungalaman, ha, keu jawaban keu geutanyoe. Abon Tanjongan na neubri keuputusan watée nyan bak masalah masjid Keudée Ulée Glé. Jadi masjid Keudée Ulée Glé watée geuseubaru lé panitia seumeujid, kon tanoh teuma, tanoh wakaf. Kok mayang tanoh masjid Keudée. Reuncana geuneuk kueh, tapi nyan tanoh wakaf. Tanoh wakaf seumeujid lah. Ho neuk ba. Sedangkan inan, hanjeuet keu seumeugét meunyoe na, payah pinah. Watée nyan ya tanyong bak Abon, Allahummaghfir lahu warhamhu, Abon neubri jawaban, meunyoe memang tanyoe hana peureulée, maka ci kalon seumeujid teuh nyang paleng peureulée nyang toe ngon seumeujid nyoe. Ngon seumeujid Keudée Ulée Glé. Meunyoe na ngon seumeujid nyoe nyang leubeh toe, seumeujid nyang sagoe teuh nyang toe-toe keunoe, nyang sama membutuhkan material lagée bahan nyoe, seumeujid nyan mé. Pareksa-pareksa lam Keucamatan Ulée Glé, hana. Dudoe, neupeugah lé ureuëng, di Jangka Buya. Jangka Buya na teungoh neuteumambak. Jangka Buya na teungoh peureulée tanoh timbun. Tapi nyan ka u luwa keucamatan. Maka geuarahkan untuk mé keudeh u Jangka Buya, seumeujid Keudée Jangka Buya. Geuyue mé bak teumpat nyang leubeh toe. Geuyue ilah daya, seulama mantong deuh ngon mata, nyan bék taböh, nyan tawakaf. Tanggong jaweueb nyan. Berarti talheueh tamé keunoe. Meunyoe teukeudi leubeh bagi, ha, nyan ka ceurita bunoe. Tapi meunyoe yak boh, yak tiek barangkaho, bék. Nyan adak ka talheueh teutap masjid, yak tiek lam uteuen masjid cit. Walaupun lé geutanyoe hanjeuet lé taseumayang Jumat, tapi iktikaf mantong jeuet. Tacok sumen nyan ubé musala, tacang sumen nyan ubé musala, tapuplueng tayak cue. Pat tapeuduek, u likot rumoh tanyoe, nyan sah iktikaf. Masjid. Adak barangkaho tamé masjid, tanggong jaweueb ngon Allah. Ma indaka yanfad. Meunyoe seulama gohlom tawakaf gadôh, tapi watée ka tawakaf, Allah nyang peugah pengakuan, huköm agama ka lheueh geujelaskan, han gadôh, ka talheueh mantong geuboh yue. Na ureuëng kheun. Nyan talheueh seumeujid habéh rugoe ta-ura awai bagi, hana rugoe. Ureuëng nyang ka lheueh geuwakaf hana lé rugoe. Tawakaf lampôh, tanyoe na lampôh, tawakaf lampôh keupada saboh teumpat nyang geuizinkan wakaf dalam agama. Lampôh nyan bak binéh krueng. Tiba-tiba trok ié raya imé lampôh lam krueng. Peue kheueh ureuëng wakaf, ureuëng po tanoh jameun nyang geuwakaf, gobnyan hana lé pahala sabab gampông nyan ka icok ié krueng. Mantong. Tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, nyang icok lé krueng saboh lapéh sagai. Tujoh nam lapéh treuk mantong ata gobnyan, sampoe lam até tanoh nyan wakaf. Sampoe tujoh lapéh langét nyan mantong wakaf, beursamaan teumpat jih, walaupun ata ié teuk hana soe bloe. Nyoe malam nyoe lagée tapeugah bunoe. Lôn na peungalaman jih. Meunyoe jeuet tameutuka-tuka pikeran, malam nyoe talanjutkan. Aléh pih droeneuh ureuëng droen ka na keusimpulan. Malam nyoe meunyoe ka cocok lagée keusimpulan nyan, tinggai tapeujak bubagaih. Meunyoe gohlom cocok, maka tamusyawarah balek nyang bék dawa. Watée peugét Masjid Baitul Munawarah di Rauhul Mudi, Masjid Dayah. Watée nyan lôn neulantik lé masyarakat, lé ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang na inan di Lancang Raya lhée boh gampông, neutunyok lôn keu keutua panitia. Nan masjid ka lheueh neujok lé Abu Kuta, izin ka lheueh lôn jak peugah bak gurée-gurée, ka jeuet beurgeurak, neupeuduek lôn keu keutua panitia. Kareuna nyan panitia masjid kon panitia bola, kutem deuh. Hai biasa tadong-dong bak panitia bola baroekon, tapi bak panitia masjid ka meutulak-tulak jroh. Ha, nyan hana göt sagai akai teuh. Ka keu lôn teuh. Lôn tanyong ilôn man kiban cara. Semoga dia. Meunyoe lôn neupeuduek keutua panitia, nyoe hana sapeue teubagi lôn keu ureueng gampông. Na neukalon aneuk miet nyoe kok jai. Aneuk miet ka na watèe nyoe dayah, na aneuk yatim ka daerah 70 droe. Pajan an kumita breueh keu awak nyoe, pajan an tamita seumén. Abiya tamita ramé-ramé. Idroe aneuk neudong ikeue, kamoe jak ilikot. Dudoe bit ilikot jak. Nan na nyang hana jak-jak geudong droe ka thon. Watèe ka geudong, lôn riwang lôn. Geupeugah, "Hai meunoe, lôn nyang meulikot, hana teuh lé soe jak." Kiban lé lôn, kiban lom nyoe. Geupeugah, "Biya tapiôh lé siat jeuet, han jeuet piôh." Peungalaman dari ureueng nyang awai bak geutanyoe nyang peugöt masjid, masjid mesti lheueh, mesti beulheueh dalam masa 3 thon. Meunyoe i ateueh 3 thon gohlom jeuet seumayang, nyan hana lheueh lé. Pakon, panitia nyang gron-gron ka meuninggai. Nyan payah lheueh, payah rhot panitia barô. Di ateueh 3 thon ureueng han geutem gotong royong lé, ka bosan. Hana lheueh-lheueh, nang keujeuet ilôn hana lôn deuh. Trok bak tingkat bak seumeujid i dayah, lôn pernah jeuet keu keupala tukang lhèe buleuen. Na ileumèe, na ileumèe peugöt bangunan, ata geubi lé Abu idéh Mudi. Artinya lôn na pernah jeuet keu ureueng gotong royong teutap watèe i dayah Mudi. Malam lôn seumeubeuet, uroe gotong royong. Ét na ukuran gotong royong, meunyo na awak Mudi inoe i dayah, inoe i gampông nyoe, daerah thon-thon 2008, awaknyan ireupok ngieng, beungoh lôn lôn sôk i Batu-Bacok, bajèe gotong royong, luweue gotong royong, topi pèt bak ulèe, 'oh watèe trok jamèe geujak u dayah ka meurumpok ngon lôn, han geupatéh nyang geungieng nyan lôn, geupike utoe. Mete langkeh droe. Mete langkeh, ho lé nyan putra na ni boh lôn bak jaroe. Tarik-tarik nyan, tarik-tarik dia pun na ni, até tarik-tarik boh plang. Ha, dipeugöt masjid, watèe peugöt bilék idéh Mudi. Alhamdulillah, ileumèe nyan beureukat geubri lé Allah meubacut. Lôn woe gampông meurumpok peugöt masjid. Hana ngon lé bayeue péng keu tukang. Hana lé péng, beutôi-beutôi hana lé péng. Lôn neuk mutang, hana pat lôn mutang lé. Akhirnya, lôn dong lah lôn untuk tukang, keu utôh, lôn pakék aneuk miet nyang rayeuk-rayeuk keu ureueng wiet-wiet meusoe. Dong tamè, ceumucor bacut-bacut lah. Nyang pokok jih han jeuet dong, lôn ngieng na meupiôh sibuleuen, itimoh naleueng. Oh, nyoe hana bergerak lé. Ilôn hana lôn peusalah ureueng gampông. Karena kamoe sama ngon ureueng droeneuh cit. Kamoe duek binéh laôt, meuhana rongkot hana ngon lôn. Taneuk jak ulèe jiôh that, tanyoe ureueng gasien. Tapi nèk tanyoe ka lheueh geuseumeugöt ngon gasien. Kaya até. Watèe pakat seumeugöt phôn duek rapat. Nyoe meunyoe pakat, berarti neupuroh lôn keu panitia. Walaupun ilôn jiôh di sini. Nyoe hana lé buet bèk uteuk teuka. Tamè ka lheueh, bèk ilèe tapike keu relief nyoe relief jih, tapike ilèe keu jeuet seumayang, meunyoe pakat. Watèe malam duek rapat, lôn bileueng ureueng. Artinya lôn tanyong bak keuchik, bak keuchik lhèe boh gampông. Padum boh KK masyarakat tanyoe Lancang Raya nyang lhèe boh gampông. Hana si KK gantung. Meunyoe tapuroh, jeuet cit. Arti KK gantung, na meulintèe lagèe rumoh. Teuma jih kalau itu dia KK. Geujaweueb lé ureueng nyoe ramé-ramé, leubeh kureueng Abiya KK tanyoe dalam lhèe boh desa na bandum 1000 leubeh. Meunyoe pih tapeuriksa trok bak KK gantung, jumlah KK jinoe di gampông tanyoe lhèe macam, lhèe boh gampông, lhèe boh keuchik, 1500. Ka beureh lôn, lôn nyan sagai peureulèe. Lôn cok mi, lôn peugah ata haba, duek ramé-ramé. Sidroe geutanyoe, malam nyoe lah tameukheun-kheun nyang ka trok keunoe bak teumpat nyoe. Tunyok jaroe adak lam kawan ramé, bèk neujak peugah ria, bèk yo neupeugah lé ureueng droeneuh galak that peuleumah-leumah seudeukah. Han lheueh seumeujid, meunyo gadoh tamusöm-musöm. Nyoe lewat ikhlas nyan keu hana lheueh-lheueh. Hah? Saban nyoe meuseudeukah, han jeuet jiteupeue gob. Meupanitia, han jeuet jiteupeue. Pajan jok? Sabab nyang geuteupeue gata phala. Akai peuleumah lé Iblih. Ata ijok lé nafsu teuh. Nyoe bèk lé meunan. Nyoe malam nyoe tapakat dalé. Lôn jok péng nyang na bak lôn ubé nan. Na péng sajan lôn beu. Ata lôn peusapat-peusapat, lôn pasoe lam tah. Trok u meulasah teungoh duek rapat, lôn buka tah, lôn cok péng, lôn ruwah lam tah. Padub na i dalam, ilôn pih hana göt lôn dudoe. Bileueng treuk malam nyan, sigohlom lakèe bak ureueng laén. Meurumpok daripada seudeukah malam nyan nyang bak lôn, nyoe kon kuat peugah lôn nyoe, le that seudeukah, bèk na peugah, bèk na nilai-nilai lôn droeneuh. Nyoe teungoh tamusyawarah kiban cara ngat le, bah tapeusak hom keudeh. Ngat na beu wa akun minas salihin. Até maté tasingoh, baru tateupeue laba ubé raya. Meunyo na roh harta tanyoe lam seumeujid nyoe, tanyoe lheueh nyan meuninggai teuh, soe nyang seumayang lam seumeujid nyoe, awai geujok pahala keu awak meuseudeukah ilèe, dudoe baru geujok keu awak seumayang. Geukheun lé ureueng nak seumayang, tong nyang meunan keuh nak seumayang lé seumeujid nyan, ka geubèk ka seumayang. Ni sabat le pahala gob. Meunan pah brok kayu. Pahala nyang hana habéh péng, bèk cok keu gob. Karena jeuet geuseumayang ureueng, jeuet geuibadat ureueng lam seumeujid ngon harta tanyoe. Nyan keuh inan nikmat luar biasa nyang geujok lé Allah Taala keupada ureueng nyang na dalam alam barzakh. Alhamdulillah, na meurumpok péng malam nyan, ilôn gata lôn peusapat keudroe, lôn bacut-bacut sapat, lôn céléng-céléng, ka lôn niet memang keu masjid, meurumpok péng aléh 12 juta sekian, geubileueng lé ureueng nyoe, lôn peugah, bak lôn ka lheueh tapareksa saboh taméh bak teungoh, taméh peuet boh silagèe taméh nyoe, taméh teungoh, saboh taméh geupeugah lé utôh, habéh péng sampoe trok u ateueh, ka na eungkoh-eungkoh 15 juta, dari lam uruek sampoe trok u ateueh 15 juta. Berarti lôn kuyak mita bacut treuk pat nyang na, insya Allah akan lôn tanggong saboh taméh. Ureueng droen pakriban? Dudoe geumeutunyok-tunyok di jaroe, bak lôn Abiya seumén 100 boh sa. Na nyang kheun bak lôn Abiya beusoe ubé saboh taméh. Na nyang kheun meunurot nyan ju, hana nyang hana kheun. Nyang bèk neupeugah hana, meulimpah jai péng geujok lé Allah, reuncana na, meunyo na geubri lé Allah. Lôn kheun dudoe. 1500 boh kaka. Meunyo tameuseudeukah sijuta sapo, nyoe tanyoe beuleueh seumeujid nyang masa 3 thôn. 3 goe rôn tapeusapat péng. Sithôn tameuseudeukah deungon ukoran sijuta. Sidroe geutanyoe saboh kaka takheun sijuta. Tamita péng laju lam sithôn. Sibuleuen tacaleng 100.000. Han tarumpok péng 100.000 lam sibuleuen. Meurumpok, nyang hana teuingat teuh. Tanyoe gadoh taniet nyang kon-kon tu, nyang ka tapabéh na tathèe. Sibuleuen takubah 100.000, sithôn leubeh target. Reuncana tameuseudeukah sijuta dalam sidroe ureueng, rupanya meurumpok péng sijuta dua. Bèk neujok sijuta dua, 200 nyan nak jép kupi u manok hai teukeureuja lom. Sijuta meunan bi. Nan dudoe neubi péng ubah. Sijuta sapo tameuseudeukah, na geutanyoe 1500 droe, meurumpok péng saboh miliar siteungoh. Tapike kan di bacut-bacut. Nyoe hana le-le. Hana le-le habéh péng. Meunyo pakat peugöt keramik ilèe phôn, ka jeuet lagèe nyoe aju, untuk tamita péng peugöt keramik. Lôn tanyong bunoe bak Abu Raja. Padum droe Abu Raja kaka geutanyoe inoe icot trieng nyoe? Neukleb-kleb, neutimang-timang, neukheun. Sang Abiya, meuhana salah lôn. Masyarakat gampông kamoe hana sie arwah. Hai nan reuem meunoe, ureueng udeb tapi ka jimanyét. Nyoe kaka-kaka nyang mantong nyoe kaka. 300 boh kaka. 300 boh kaka nyang sah. Meunyoe pakat, lôn ikot ureueng droe, cuman tawaran bak lôn. Meunyoe neupeugah hana, han kupeudeh. Pakon na, teuma han tajeuet peugah. Panitia ka jeulaih ka meusoe. Lheueh meutamba nyoe, langsong tangieng tukang, tabloe keramik, tayue pasang. Meunyoe tatem meuseudeukah sijuta sapo malam nyoe, nyoe malam nyoe na ureuëng, nyoe sengaja kupeugah tanyoe hana kumaté, na ureuëng laén neutreuk nyang geukalon video nyoe, insya Allah trok geukeunoe jeuet rieng treuk. Hamba Allah nyang hana tateusoe. Ureuëng nyan pih ingin bergabung. Donya nyoe teupeu kon lé, kiamat sibeuôt treuk. Hana hayeue geutanyoe, takeubah harta lam donya tajak jok keu keuluwarga. Lheueh takeubah harta uroe malam tamita, desya meulimpah jai, le desya ngon harta. Lheueh maté tanyoe, harta icok lé wali, icok lé aneuk, icok lé keuluwarga, desya tanyoe tamé keudroe. Meusidroe hana soe teurimong desya tanyoe. Harta tok ikot lé ureuëng. Imeupake ureuëng lom. Hadeup teuleuh lam kuburan. Ka han sép amalan laén geuh. Mita amalan nyang paleng mudah untuk geutanyoe nikmati di alam barzakh ngon amphon desya takira taubat. Sijuta sapo. Lôn malam nyoe, meunyoe pakat, adak hana pakat, berarti meunyoe hana pakat, nyan sama dengan timang-timang. 300 boh KK, meunyoe tameuseudeukah saboh KK sijuta, sijuta sapo treuk tajok péng. Tamita aju. Man pat tacok biya sijuta meutatong nyang tan péng nyan. Bék bak lôn nyoe, ilôn dah na péng kusi. Bak Allah Taala lôn lakée, Allah Taala geujok. Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Meunyoe pakat jok kareuna peurintah Allah, kareuna taikot jejak Rasulullah, bék ôk barô tanyoe tameuseudeukah. Aneuk tagohlom tabi cuman harta bacut sapo. Gohlom habéh péng keu seumeujid nyoe teungku 3 miliar gohlom. Bacut-bacut tapeugöt. Tina tapeugöt leubeh ôk tareuyong-reuyong. Meunyoe tatem meuseudeukah sijuta sapo, meurumpok péng malam nyoe 300 juta. 300 juta na péng, ka jeuet tajak mutang keramik u Medan. Ataupun tateubiet u Lhok, keudeh teuh nyang tem utang, cok keramik kuwoe, neumeuseudeukah sijuta, neupulang keu panitia, lé panitia bah geubloe peue nyang peureulée. Bék neujok keramik mandum. Nyoe kan tanggong keramik, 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 ngon peue ikan gob. Beucarông tanyoe meuseudeukah bék hék gob. Nyan tanyoe asai meuseudeukah seumén tabi-tabi. Bak lôn na seumén 10 boh sak, ureuëng jih 10 boh sak. Asai ka talakée wakaf, seumén tabi-tabi geujok, beusoe tan, ngon peue tameulah, ngon ureuëng bri. Bék salah neumeuseudeukah. Seudeukah droen wakaf cit. Bék neujak mé ata galak droeneuh. Neumé ata ipeureulée lé seumeujid. Bék jak jok ata peureulée geutanyoe. Tanyoe peureulée pahala. Barô aman geutanyoe meurumpok pahala, bék meulanya gob. Neumeuseudeukah seumén saboh sak. Anoe pat. Kana anoe moleur pat. Kana moleur, péng utoh pat cok, neujok aju sijuta, bah geubeulanja lé ureuëng nyoe. Geujok péng siteungoh, geumutang siteungoh. Péng buleuen ukeue sama deungon tajipareksa lom, padub na nyan ata nyan tapeuleueh keudroe. Bék neujak jok beurita nyoe bak po nyoe bak po jih, insya Allah Taala seuleusai. Meunyoe na ureuëng 300 droe syaram dua na keurami geutanyoe deungon péng 300 juta, nyan kana engkoh utoh, kana keramik-keramik ka trok keunoe masjid. Sijuta sapo. Lôn malam nyoe ubé mudah, hana mudah kudubnan kumutang. Soe nyang tem utang nyan, beugeubri pahala lé Allah dari wakaf lôn malam nyoe untuk masjid nyang mulia nyoe. Beuneupeutrok lé Allah keupada mandum gurée-gurée geutanyoe, para syuhada-syuhada, para peujuang-peujuang agama dari masa Rasulullah sampai deungon uroe nyoe. Beuneupeutrok pahala sijuta nyan lé Allah, wakaf nyan keupada bandum ahli dan keuluwarga, keupada nek-nek dan ayah lôn, dan keupada mandum keuluwarga besar lôn, dan keupada muslimin dan muslimat umat Nabi Muhammad nyang na lam donya nyoe. Sijuta tapeuteubiet péng, ka lheueh tameuseudeukah keupada mandum umat Nabi Muhammad nyang na dalam donya nyoe. Insya Allah, sijuta tajok teungku hana le. Watée tapareksa hana le. Nan tukoh hana le. Peue hana le biya sijuta, karab siteungoh manyam marit. Nyan keu nyan tutong. Geutanyong-tanyong lé ureueng, "Droeneuh jak haji galak, galak teuka jak." Padum ilée ka tiket, pane na meuhai that. Ha, tiket jak haji, ha, 40 juta sagai. Oh, ku, lhèe boh kubeue, ha. Keu syeuruga galak, até pakat meuseudeukah ka bandeng-bandeng ngon donya. Reuncana tamong syeuruga, hana barang. Allah han geupeutamong syeuruga ureueng kriet. Neubuka Quran, nyan hana patéh nyang pat Quran. Dalam surat Al-Hadid Allah neupeugah, ikira lé awak kriet laba jih, tapi rugoe sampoe trok uroe kiamat. Hana ceurita ureueng tamong syeuruga, Allah mengharamkan syeuruga bagi ureueng nyang mantong na kriet dalam jiwa, sayang keu donya. Seulama mantong tasayang keu hareuta, tasayang keu donya, bèk na lumpoe tamong syeuruga. Andai kata na jatah tamong, iman teuna dumpeue na, taseumayang na, tapi kriet lagèe-lagèe thot, idroe ku yakin ku, seumayang nyan masalah. Sabab ureueng seumayang, kop göt baca doa. Ha, nyang keujeuet dia seumayang teuh sabe-sabe ngon göt akhlak teuh. Sabab nyan pengakuan tanyoe ngon Allah Taala, langsung tameungaku bak Allah. "Inna shalati wa nusuki." Óh lheueh nyan tapeugah bak Allah, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Ya Allah, lôn nyoe hana sapeue na, ya Allah. Putra nyang na bak lôn ka na talông, mandum, ya Allah, akan lôn pulang keu Droeneuh. Nyan dalam doa seumayang. Watèe trok ureueng jak cok seumangat, wari baya ju. Nyang tapeugah lam seumayang bunoe peue ilèe? Na sadar teuh. Jawai kadang-kadang. Nyang ka jeuet geupeugah lé teungku, lé teungku raja bunoe, nyang kaka jeulaih biar lhèe reutôh, na kaka arwah tu. Teuh kaka arwah, teuka trok u rumoh tamita seumangat, ureueng na i dalam. Takheun, tapi saleuem luwa. "Assalamualaikum," geukheun lé panitia. Ka lheueh na beurita, siat cok seudeukah. Seudeukah Jumat. "Assalamualaikum," geukheun lé remaja masjid. Dan lhèe goe kheun hana soe seuôt. Dudoe teubiet aneuk miet sidroe ukeue. "Waalaikumsalam, Teungku." Geupeugah lé mak, hana mak i rumoh. Na i gampông nyan? Han mungken. Sama. Nah. Ataupun teubiet u luwa gabuek keudè, meujeuleuba hana meurumpok peuket beutima. Teungku paki meuneuku hana geuwoe bu aneuk miet lom. Teuh meurumpok ngon abu, ka kujok bak mai. Até tajak bak mai, ka gadôh di rumoh. Han lheueh bu. Nyan ipeuteuk-peuteuk ceue. Allah neupeugah, bèk hana jadèh ka tamong syeuruga gara-gara nyan beuh. Hana meuhai donya ka. Lôn nyang jok laén. Ragu tanyoe keu Allah. Meunyoe keu Allah mantong tanyoe ka ragu. Keu Nabi geutanyoe ragu. Keu soe nyang tanyoe tapeucaya? Keu soe tapeucaya? Keu droe teuh. Taduek lam bumoe Allah Taala. Han deuh ku, adak beurangkaban kupeugah, meunyoe hana keuyakinan bak até droe geujok lé Allah, meunyoe desya mantong le, punyueng droe teuh kupeugah nyoe sakét. Nyoe meunan, nyoe kana ureueng pèp-pèp, mama hana geumusu rayeuk lom. Nyoe singoh treuk, nyoe that treuk, até neuwoe, nyoe ka that jai ureueng upat droe. Ya, biar nyang ka geupeugah, nyang ka lakèe pèe seujuta, nyang meubreuh tan. Nyan soe nyang upat kèe, hana kupeumeu'ah. Sabab hana kupakat kheun keu droeneuh ilôn. Meunyo upat lôn, hana kupeumeu'ah. Meunyo peureulèe meu'ah, jak u Jeunieb, aku deungoe nyang tauhid. Nyan taneubri, desya ka meutamah. Kan kulakèe keu lôn, sijuta neumeuseudeukah. Hai mak, sijuta nyan untuk saboh rumoh neuh. Keu droeneuh 100.000. Keu lakoe neuh 100. Ma droeneuh 100. Yah neuh 100. Lakoe 100. Oh, lakoe ka lheueh. Padum lakoe dua. Oh, na lakoe awai kadang ka meuninggai. Ha, keu linto awai. Nyang pih taduek dayah rumoh linto awai. Baru ka abéh péng 500. Padum boh na meulintèe? Ataupun padum boh na aneuk? 100.000 saboh. Keu mak tuan, keu yah tuan, keu nèk neuh. Dubnoe trép ka taduek lam donya. 100.000 tameuseudeukah khusus ateueh nan yah teumalam nyoe. Kriet teuh nyoe. Hana dong pike. Neujok, bèk neujok sigoe. Tapi sijuta takheun. Meunyoe na singoh beungoh 200.000, neujok 200.000. Nyoe lôn seudeukah keu Alawiya Buklam, lôn ka kutem 1 juta. Tapi nyoe nyang na péng keu 200, neutuléh 200 ilée. Bék neupeusibok gob, bék teungoh kabuet panitia. Geukira péng ka sép, idroen ka neuplueng. Bék meunan. Limong goe jok, ka na 1 juta. Dan meunyoe ka neukheun jok, insya Allah, peungalaman bak lôn ma, peungalaman bak lôn idéh, nyoe tameutuka ka tuka pikeran, lôn na pernah jeuet sit keu keutua panitia masjid. Lheueh jeuet lôn seumayang seumeujid di dayah. Rayeuk masjid 25 kali 25. Raya seumeujid lôn 25 kali 25. Kon peuda bu, cor. Paya meulimpah lhok sama deungon nyoe. Cukôp lhok teuma bak. Payah ikat batée meulimpah jak. Watée tacor balok han lheueh-lheueh. 2 thon 7 buleuen, alhamdulillah, jeuet seumayang Jumat, walaupun gohlom na kubah, walaupun gohlom na putra na ni, gohlom na meunara lagée seumeujid-seumeujid laén, tapi untuk seumayang keu awak nyoe ka beres. Na teudong utang dia, teudong. Man pane péng neubayeue. Dudoe watée ka jeuet seumayang, ramé ureuëng utang geujak u dayah ka peugah, "Abiya, utang lôn nyang neumutang uroe nyan, péng lôn nyang neumutang lé droe untuk neupeugét masjid. Lôn hana teuingat ulée padub kupeu-utang. Teutapi Abiya, kujak keunoe kupeugah bék lé neubayeue. Nyan beujeuet keu pahala keu kamoe, beujeuet keu wakaf keupada mak-mak dan keuluwarga kamoe." Kon tiep-tiep bu, 30 juta, 20 juta, 50 juta. Karena ilôn lôn mutang kon keudroe. Tamutang aju ilée, insya Allah Taala selesai. Pane péng tabayeue. Meunyoe biet teungku nyang bék neupeukarat panitia, nyang bék neupeukarat gob. 1 juta sapo. Nyoe keu ngat jeulaih. Kutanyong masa bak droe nyoe po. Ék tatanggong jaweueb 1 juta péng. 1 juta sapo treuk, ék tatanggong jaweueb. Na soe jaweueb, meuko meuninggai nyan. Hai, meunyoe gasien droe gara-gara neumeuseudeukah 1 juta keu seumeujid kan, neutelepon lôn, neukirém nomor rekening, kubayeue utang droe. Meunyoe biet papa neu gara-gara neumeuseudeukah 1 juta treuk keu masjid, saboh rumoh 1 juta. Meunyoe biet neujok, biet papa droeneuh, neutelepon lôn, neupeuduek bukti, neupeuduek saksi, kubayeue péng droeneuh. Hana peue nyang na kubloe nyang ata droe kubayeue. Pakon? Bék malée agama. Sabab Allah ka lheueh geumeujanji, Nabi ka lheueh geupeugah. Nabi ka lheueh geupeuteuntée, han papa ureuëng meuseudeukah. Nyang ka jeuet hana yo keu lôn. Kon reman that lôn, kon gasa that lôn. Nyoe kupeugah haba lagée nyoe nan tukon. Teungoh kulawan kriet droeneuh. Meuneumpah reman kriet droe mantong neubli lôn. Neupike droeneuh kée nyoe musoma. Kon. Hana paké tanyoe dua teuh. Lôn hana musoh ku ngon droeneuh. Musoh lôn ngon droe ku ilôn, kon ngon droeneuh. Wah, putra neupeugah lé Nabi, "Asyaddu a'dukum nafsukum." Musuh terbesar dalam udeb geutanyoe kon gob. Musuh terbesarmu adalah nafsumu. Até tanyoe teungku nyang peukriet. Nyan ban tapeugah péng sép meuseudeukah 1 juta sapo, sapo keuluwarga kan, saboh kaka meuseudeukah 1 juta. Nyan lé ureuëng inong ka geubayang-bayang ju, lhée goe bayeue kredit. Ada hai bodoh bantu. Oh, bro, kai. Mana biaya utang teuka payah tabayeue? Hai, glah utang droe. Neupeubeuréh nyoe ilée, seulama mantong na donya nyoe, mantong na meuseujid nyoe, mandum teungku meurumpok laba. Nyoe ét nyang ka lheueh nyoe, kon ikhlas-ikhlas that awak meuseudeukah, awak tahong-tahong situ. Na ureuëng nyang hana lheueh-lheueh, hana sép-sép seumén, trok lé ureuëng sidroe. Woi lé hana lheueh-lheueh neucok-cok ureuëng droe. Pane ka abéh seumén. Mandum noe ramé ureuëng nyang seumén hana. Ha, dong peugah bili teungoh hana péng keu ureuëng. Hai, peugah that ubena peureulée seumén peugah bak lôn. Meunyoe peureulée seumén barangkadup peugah bak lôn, nyang bék pakat lôn seumeujid, seumén na. Nyan lam kawan ramé geumeusu nyan. Ka lheueh trok seumén, ka lheueh. Na ikhlas geuh, ikhlas gobnyan kon tanyoe nyang ukoe. Gobnyan teungoh geulawan kriet. Han gadôh peunyakét kriet meunyoe hana tapeutahong. Malam nyoe meurumpok pahala, tameuseudeukah sigoe meuseudeukah 1 juta. Ék ikhlas. Han, salah-salah tinai peh ok namo lheueh jok 1 juta. Pikée kiban reh droeneuh. Teulheueh atawa teu, meunyoe 1 juta tameuseudeukah, ya Allah, paki teuma ék darah teuseudroe teu. Hai. Ho neuh. Meunyoe mantong na sayang neuh keu hareuta, bék neujak mita laba, neujak peugah ceurita, meurumpok laba uroe kiamat teungoh beuh, han meuteumé ngon Nabi, han meurumpok tamong syeuruga Allah. Uroe nyoe han deuh, ureuëng meuseudeukah dumpeue geubantu lé Allah. Na peunyakét nyang han puléh, insya Allah puléh ngon seudeukah. Na peunyakét nyang bagaih puléh, walaupun hana tajak u rumoh sakét, geupeupuléh lé Allah. Lôn seutroe peue. Nyoe lôn kuduek nyoe kon guna ni, kon meuteu'oh lôn nyoe ureuëng tuha, kon meuteu'oh lôn nyoe ureuëng malém-malém that. Lôn duek jeupô han jeuet kudong. Nyoe siblah badan hana sehat. Pakon ya? Karena brok akai tu. Seutroe nyoe watée kupeugah meuseujid, nyang keujeuet kuduek duek na hai. Ireumpok leumiek badan lôn siblah. Watée nyan, daerah kira-kira 4 thon teungoh nyang ka u likot. Man na lôn jak u rumoh sakét, dudoe jak-jak, hana. Na lôn jak meuurot, hana cit. Meukiban seucara puléh Nabi ya. Puléh lôn ngon doa aneuk yatim hidayah. Uroe nyan seutroe ilingkeue, hana ilingkeue asa. Seutroe lôn poh 11, poh 2 ka jeuet lôn beudôh, lôn jak-jak. Mé rumoh sakét seutroe meutai beurah. Walaupun di lôn jak nyan gaki meuhu, geumat lé ureuëng nyoe, tapi ka meugerak. Phon maté siblah badan hana meugerak miyueb, total hana meugerak. Iklik aneuk yatim hidayah karena ingieng lôn ka sakét. Ikheun lé awaknyan, "Paki, teuma tanyoe nyoe mi hana lé Abiya, mi sakét Abiya. Payah tawoe gampông hana soe peubuet lé, hana soe bi bu lé. Ya Allah, bék neupeusakét Abiya, kamoe ayah hana lé ka meuninggai, ya Allah. Paki kamoe nyoe, soe nyang deungoe teungku klik." Neupeupuleh Abiya, ya Allah, geukheun lé ureuëng nyoe, hai nyan, that treuk. Tamé Abiya rumoh sakét puléh, kameudoa lé awak kah. Insya Allah Taala puléh meurumpok ubat. Bék jak-jak rumoh sakét hana payah. Ha, hana payah-payah rumoh sakét tadi. Ya Allah, bék jak rumoh sakét, inoe aju puléh. Ureuëng geumong tu. Hai peue tapeugah haba ngon manyak cék-cék reutak awak dang-dang beunoe. Dudoe lôn ngieng treuk mukjizat teujadi, karamah aneuk yatim, meumet-met lom jaroe lôn. Tapi sakét that watée até udeb darah balek, watée meumet-met jaroe nyan sakét mantong badan lagée keunong jaroe mantong badan lôn. Lagée teutop-top, rupanya darah udeb keulayi. Lheueh nyan lôn yö keu aneuk yatim. Awai hana yö, pakon awai yatim lôn awai. Apa yö droe keu yatim, droe yatim. Ha. Gohlom lahé jih lôn ka yatim. Alhamdulillah, beureukat geubri lé Allah ngon doa awai nyan. Ontak ngon uroe nyoe lôn hana lôn jak, masalah seutrok-seutrok nyoe hana jak. Meunyoe lôn jak bak dokto saraf, até geukalon, até geupareksa, watée geumat, susah geuh. Abiya bék teuga that meujaga, nyoe riwang lom treuk. Nyan urat droen Abiya hana geujeulaih, saraf droen hana udeb, bék teuga that meujaga. Nyan meunyoe teukeudi sakét droen paki lom awak nyoe treuk, hana lôn peureumeun. Tapi até ka meuhi susah lôn, ka meuri tunyum lé badan ka keubah-keubah, lôn peugah bak aneuk miet nyoe dayah. Neuk, ka beuet Yasin teuseupôt beuh. Ha, pakon Abiya ka beuet Yasin, hai ka beuet Yasin lagée biasa. Kameudoa keu lôn beuh, beuseuhat lôn. Hai taéh lé rumoh sakét. Gét ya. Oh, nama lé siai dayah, nyang gara-gara leumah. Nyang lôn peugah ma, beutôi lagée na dalam hadis. Tadawi bisadakah. Obati peunyakitmu. Meunyoe na peunyakét tanyoe nyang han puléh-puléh lé, ci meuseudeukah. Insya Allah puléh. Taniet nyan keu ubat. Nan tukon sakét macam-macam tu, até brok that. Meunyoe até brok, até kuéh, hana uroe nyang hana sakét. Nyang sering sakét, até. Nyang mita ubat. Ha, teumpat bloe ubat até nyan. Brok até gara-gara kriet. Kriet nyan putôh syahara ngu. Nyoe droen ka meuri yakin neumeujud, tapi nyoe keu jadeh trok siuta, nyoe ka tameudawa lom. Ha? Yakin ku na ureuëng sang karu i rumoh. Kheun lakoe, beuhe lakoe, ka jeuet, tajok ju keudeh sijuta. Meunyoe keunan le-le, meunyoe keu lôn tan. Bak, bék neupatéh, nyan kan peurumoh droen siat geumeusu meunan, nyan Iblih, bék neupeureumeun. Na meudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, ngon beureukat seudeukah nyoe beupuléh peurumoh lôn, bék lé hi ureuëng pungo." Óh lheueh nyan, yakin droeneuh cupo, ka neuseuneuk cien. Nan cien sineuk, hai si maya meucien. Iya, teuka meuseudeukah. Sineuk cien, ata geujok lé Allah, geuneuk teh lé Allah Taala. Geucoba geutanyoe deungon beureumacam cobaan, geucoba deungon hareuta. Neujeuet jok Tuhan, kon han kujok, hai Abiya hai. Hana peue kujok. Bék neupeugah-peugah hana beuh, bit-bit hana Andre. Nyoe soe nyang seumeungeut, ya Allah, meunoe aju keudeh. Igat nyan geupeugah hana péng geuh. Ho na malaikat, tuléh. Ka kuhôi. Ya Allah, nyang na geupeugah hana, gobnyan sehat, han geutem mita, ya Allah. Meunoe aju keudeh, ya Allah. Droen nyang leubeh teupeue deungon hamba Droen. Nyang na péng hana jok, neupeugasien ju keudeh, ya Allah, ngat geutuoh sibak peupah. Jeuet meunan keunoe. Bék, kok ya neupeugasien ka? Berarti na péng sajan. Nyoe teungoh puluh bacut-bacut pih droeneuh. Hayeue pat latihan nyoe. Neusom rahasia, payah tapancing ilée. Nyan nyang jaweueb-jaweueb bék na péng sajan nyoe. Hai cupo, tanyoe ureuëng kriet sampai ngon maté teuh han tatu'oh rasa kaya. Barô meuhi kaya geutanyoe lam donya nyoe, watée ék tabela nyang geuyue lé Allah. Meunyoe jak bela droe keudroe keupeue? Tanyoe ureuëng kaya, rumoh teuh raya, tajak peugah droe kaya bak ureuëng gasien, hana hayeue ganggu. Nyang peureuloh lé tapeuleumah kaya, bék bak ureuëng. Apalagi bak ureuëng gasien, bak soe cit, bak malaikat. Sabab malaikat nyan geumeutaroh-taroh. Peue makna beutaroh? Bertanya pada Allah, "Ya Allah, keupeue na peukaya jih nyan bék hana manfaat?" Na, neupeugah lé Allah, "Hana katu'oh ika, malam baroe jih kriet jih, malam singoh ka goe kai." Nyoe ka trok keuseumpatan. Lôn kuhôi droeneuh malam nyoe ma, lôn hôi droeneuh malam nyoe bang. Droeneuh nyang muda-muda, ketua pemuda, ci pakat sabe-sabe muda nyoe. Na péng bak geutanyoe. Tamita dara barô han meurumpok-meurumpok. Jok keu meuseujid lé meusijuta. Ngon meudoa lé aneuk yatim di dayah. Kon Nabi nyoe kon han kujok, bék ilée peunuh jok keunan sijuta kan. Nyoe keuneuk jak mé tanda hana. Meunoe jih mantong. Bék lé kapike keu tanda nyan. Tamé tanda meuseujid ju ilée. Insya Allah, meurumpok dara barô gata tari, malem gon akai geubri lé Allah, jeulamé nyang murah. Peue kamita ata nyang kana ataupun kapreh laén. Om nyang meunan Nabi kujok keu meuseujid. Hai, kajok. Nyoe meuseujid nyoe lôn cukup hawa lôn. Meunyoe teukeudi ka, nyoe kupeugah lagée nyoe. Meunyoe jeuet seumayang Jumat lam puasa, insya Allah, walaupun hana kuteubiet-teubiet. Lôn lam buleuen Ramadhan seulama lôn woe uroe Hul Mudi hana lôn teubiet lé. Karena na buet di dayah, seupôt lôn buka puasa ngon awak nyoe peue nyang na muda, seumayang taraweh ngon awak nyoe ramé-ramé di dayah. Dan ilée lôn peugah lôn jak keunoe, lôn jak keudeh meuseulama buleuen Ramadhan, tiep hana teubiet jak meutaraweh u laén, di dayah inan. Meumeulasah droe lôn jadi lôn teubiet. Meulasah gampông, ka geumaklumi lé ureuëng nyoe, sabab na udeb di masjid. Meunyoe taseumayang jadeh, kana keurami lam buleuen puasa nyoe ka jadeh kana keurami, neutelepon lôn, kumeutaraweh ngon droe malam. Dum na lom lé. Nyoe ka kupeureuloh peuraturan droe keudroe, ka kupike keudroe nyoe. Tapi meunyoe dum noe kupeugah, hana neupeubuet, nyoe meunyoe troh ureuëng laén bak droe ku jeunieb geujak musyawarah bah nyoe, teutap ureuëng droe contoh. Meunyoe nyan nak tanyong, ka kutem, ka kupatéh, tapi bék lagée akai awak cot tuan jih. Jeuet meunan kukheun. Nyan ka itupat droe man saboh donya. Kiban maksud awak cot tuan nyan Nabi ya? Pane na deuh di lanya kia teuka-teuka sakét kui paksa kujak. Ipeugah-ipeugah musyawarah peugah seumeujid, nanti lakée péng sijuta sapo, meusti tawoh na soe jok. Budok cukup brok kai tu. Mana pai kamoe biak, hana peue ngon ubah kai nyan. Mata kai teupeue lé ureuëng singoh droeneuh inoe sagoe nyoe ureuëng kriet, meuneuduk inoe sabe keudroe-droe nyan. Nyan nyang dara-dara, nyan kai teupeue lé donya. Ka jeuet bungkôh, ka jeuet bungkôh, ka jeuet bungkôh asam kah. Nyan hana soe meukawen lé gampông nyoe awak kriet. Aneuk agam-agam nyang teukeudi kaya meukawen ho laén nyan hana soe tem lé, pakon? Iteupeue awak kah bansa kriet. Oh, bék meunan Nabi nyan ka na teumalée gampông kamoe. Hana kuteumalée lé ureuëng droeneuh. Hana batat akai nyan bak lôn. Meunyoe lagée nyan neupeugah Abi ya, lôn peugah beurangkaban macam model lôn peugah. Hawa teuh that cara meutuwah, beutareumpok seumbahyang cukup treb ka taseumeugot nyoe. Kon sithon, meunyoe neupeugah lé Teungku Raja, teugeujak bak keuchik ramé-ramé keudeh u dayah, kop treb ka. Nyoe kan ka trok bak tingkat seumeujid awai talhok gohlom deuh seumeujid barô. Ukuran treb ka talhok jih, han tajeuet lhok habéh. Pakon nyoe gohlom deuh. Nyoe ka abéh pangkai-pangkai nek teuh. Nek tanyoe na keubah seumeujid taboh ka talhok deh. Meunyoe bit abéh ka lheueh, nyoe tan lheueh jih kadang. Niet tanyoe ka lheueh geupeugöt. Meunurot péng uroe nyan ka bèrèh. Nyoe tugaih tanyoe tucong. Hai, 1 juta neumeuseudeukah. 2 mètè tanoh sagai. Ubé raya lampôh geukeubah lé Allah. Ubé raya hareuta geukeubah keu geutanyoe. Ék yo teuh. Meunyoe ureuëng nyang ka geupeugadôh peunyakét kriet lé Allah, insya Allah hana payah ban lhèe reutôh droe. Meunyoe na sajan bèk lé neukeubah. Lôn lagèe nyang ka kukheun tanyoe, neujok lé ureuëng droe ngon han, ilôn inoe kubayeue gata nyan. Bak aneuk kuyue jok. Ngat na pahala jih. Lôn yue bileueng bak gobnyan inoe, meunyoe han sép, ata sajan lagèe lôn kheun, insya Allah lôn mutang bak barangkasoe nyang ata nyan lôn peutrok untuk perdana. Nyoe keumangat até beucuko. Nyang siap-siap 1 juta hana payah jok malam nyoe, kon malam nyoe kulakèe péng bak droe 1 juta. Sampai batah geumusyawarah lé panitia. Nyang penting siap, walaupun tajok sampai habéh kuasa. Tajok bacut-bacut. Én ukuran 1 juta, ubé ukuran 300 boh KK, ngat lheueh keramik. Nyang siap, tunyok jaroe. Lôn siap. Keuneuk ngieng padum droe na syara ma beu gampông. Ci tunyok jaroe nyang 1 juta.